Tshomi zam ezingenahili, tshomi zam edlalayo ebusuku, tshomi zam evasa zaklini ezi ziphathi iinto ezingavasi singepingora. Mamelani ke bandasi, something they will never tell you. Eyona nto bangasoze banixelele, niyabo laa ndawo kuthiwa yiGrove, niyabo laa ndawo kuthiwa kusemjuxuzweni, laa ndawo kuthiwa kusemjayiveni, that is not a place to find true love. That is not a place to find a soulmate. Ayondawo yofumana umaqondana leya, yindawo yofika kuselwe utywala, kunxilwe, kuphinde futhi kugodukwe. Eyokuba wena ntasekhaya uye une-intentions zokuba funeke ndifumene i-soulmate namhlanje, uzawukonzakala, uzawukonzakala, uzawulimala. Si-story time mos esi, guys. Ndina-22 years of age, uyafumaniseka ndivele ngobu buswana bam elizweni. I'm only 22 years, ndivele ngobu buswana bam phi apha elifini eSouth. Uyafumaniseka shemezamezkenayile. All right, cool, you're fine. Ndiyaplana ke apha with a couple of my girls bayakuseman girls, a-a man, yi-weekend namhlanje and I am thinking of going out, uyabo. So noba mntasekhaya sinobetha i-200 200 200 200, noko that's gonna be more than enough, noko siba yi-five mos, uyeva. Hayi, sharp chomi, good plan, we can all go. Uyafumaniseka noko i-1000 rand is gonna be enough for abantu abayi-five. Uyafumaniseka manje sibancumo singabantwana shomi zam, we don't need like a lot of alcohol in order for us to get drunk, uyeva. So utywala obuphumayo kuloo 1000 rand is more than enough for thina. Uyafumaniseka, all right, cool, yo, sharp. Mind you, siphuma nje apha senza izithembiso, senza izithembiso ba guys, xa sifika phambili, no one is going home with anybody. Ba uya etoilet, you take one of us, siyakhaphana. Ba ubawela ukutya, you take two of us, i-three izawushiyeka igade utywala, bahambe bona bakhaphane kuyothengwa ukutya, uyeva. Ndifuna sihambeni sisafe, sibuyeni sisafe. Ndithi sisimna safika eGrove, the first person to break that promise, the first person to break eso sithembiso sasenziwa zitshomi plus nam included on top, nanku phambi kwenu ngulitro wabantwana, litro for the babies, litro for the kids. He story time was esi, guys. Fine, safika shem, sathenga utywala, uyeva, kwamnandi. Sathenga utywala obanele imali yethu thina as basengabantwana. Uyafumaniseka, all right, cool, yo. Ndithi sisi mna wafika usathana womfana out of nowhere, ithunyelwa lo mfana, uyeva. Manje ndihlele neetshomi zam, uyeva, andihoyanga mntu, andijonganga mfana. Afike lo mfana ahlala apha ecam kwam, athi kum, Hi, how are you?" "I am good, thanks, and how are you?" "I'm good. Igama lam ndinguThabang, ndihlala phi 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 naphi phi phi naphi phi phi. Yazi oko ungenile apha neetshomi zakho, I've been looking at you." Bakaloku nam ndinguDelilah, nam ndiyawathanda ama-do, uyeva. Ndanyibilika sisi on the spot uba, "Oh really, o ntse kae?" "Hayi, ke ntse ka ntlhela, ke ntse ke le one." Ndathi, Oh, okay, so didn't you come with any friends or anything?" "I did not come with any friends, hence why I came to you. I came here to ask uba can you please come and join me by my table." Ndibuze ke mna ke ba alone okanye neligquba mntasekhaya letshomi zam. Athi, "I'd like it if you come alone." Uyeva. Ndithi sisi ndaphakama without any hesitations, ndahamba ndohlala nomfana. Xa sifika kule tafile, not this guy selling me fake dreams, not him selling me dreams ba "I can buy you anything, mna I work as a what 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 what, I make so much money per month," uyeva. "Even now, what do you want to drink?" Uyeva. Ndiqonde mntasekhame ke ndimthi tutsi la tutsi, ndike ndimtutse, ndithi, I want a tray of shots, tequila shots," uyeva. Athi, "Sit tight, I'm coming back right now." Say no more, sisi. Wahamba umfana, wabuya mntasekhaya netray yonke, silver and gold tequila for ulitro wabantwana, uyeva. Wathi dundululu phezu kwetafile, wathi, "You can call your friends if you want to." But because ndingulo vimba yona kuqala, zange ndibabize. Ndathi, "I'm going to drink them with you. Ingathi kanti usuke kufuna ukusidraga ngandlela ezismart. I am going to drink with you." Sazisela sisi ii-shots one by one, laqala qala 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 qa zaphela, uyeva. Manje u-2 a.m. yavala iclub, ziyandikhweba iitshomi zam ezindize nazo apha ezi. I made a promise to uba I am not gonna go home with any man. "Tshomi, let's go home kaloku. Tshomi, let's go home." Ndathi ndavele ndabavepa ba go bani ska, because nasekhaya laa nto azondinika yena nizondinika kanye niza kundinika. "Yho, hayi kodwa litro, you said bamos we made a promise ba." Ndathi, "Promises can be broken. Go." Ndithi sisi ndandineshori kuloo front seat yaloo moto yalo mfana, ndingumfazi epolisa, uyava tshomi zam ezingenayile. We drove nomfana to his place, ntontonzi place apha in town, 15 minutes away from eAyoba, uyeva. Fine, we got there, tshomi zam ezingenayile. Paka imoto eparking lot, sanyuka ilift, went to floor 4. Xa sifika ufaka isitshixo uswine, caba sikhona isitshixo singaphakathi mntasekhaya esibhlokhileyo, khona umntu olapha inside the house. Ndambuza, ndamjonga, ndathi, "Yemfana, ndicela ubuza mntasekhaya, ndicela ubuza uba ingabe ukhona umntu ohlala naye na?" Yo, I so wish I was honest from the beginning. I so wish I was honest from the get go. Yes, I stay with my girlfriend." Ndathi, "Tshini, thiza sirhama." Ndathini, "Sirhantyula, what do you mean? Ndizawuthini ke ngoku mna?" Sisi sathi sayincokola uba ndizawuthini mna. Yavula itsheri from the inside. "Thabanki wena, oh wayithi bana wena ndixolela masipa." Ndamasisi ndenjenje ngasemnyango edongeni, ndavala umphefumlo uba kaloku akufunekanga ndiviwe uba andiye, uyeva? Ndawuvala sisi umphefumlo, ndama ngasegizeni, ndawubamba wam umphefumlo, uyeva? Washawuta, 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 "Undixolela masepha, o re tsamaile le basimane, undixolela hambe litlhakayi litlhakayi." Wangena sisi umfana, locking locongs inside. Oko ndandimile outside, zitshomi zam, ndi-lost in the mist, uyeva? Nayina le ebandikwazi ubuya sisi, ndandimane ndimza outside, ndikhona, sekhona kaloku, andibali. Cwaka, uphuma umfana, "Hello, sekhona apha phandle, udibene nam thaveni nje." Cwaka, uphuma umfana, uyeva? Cwaka, uphuma umfana sisi, ndiba ngayenza ii-adlibs, "Hello, brrr, sekhona." Cwaka, uphuma umfana, uyeva? Ndithi silaphuma ilanga outside, lagqatsa ubhobho yesibhakabhakeni ebhedini kaYesu. Oko ndandilinde umfana aphume. Cwaka, uphuma umfana sisi. Ndathi ndiyobona uba ndiphelelwa ngamandla, ndahla sisi, ndayezantsi. Ndathi manditshingilane mntasekhaya, andirequestele. Ndathi ndicela oko mrequest uba kaloku ifowuni yam ayikho kum, ihambe noonopatrace aba beetshomi zam. Andirequestele mntasekhaya ukuba ndikwazi ugoduka, ndade bendizoyenza apha. Wandirequestela sisi umfana iUber, ndayibhatala ngosuke ndifike apha endlini. Sengezi ndihleke iitshomi, batshotsho tshotsho litrobo, siyaphi? Ndathi uba ndawuzibe ndiphinde, ndathi uba ndawuzibe ndiphinde. Ndahlala sisi, ndaqaqatheka outside, oko ndenjenje, "Omvulele, sekhona kaloku nje apha phandle libe lakha." And uyandiva because the bedroom window is right here where I'm standing. Cwaka umfana, xela abafana basegrove. Ndasifunda olo hlobo isifundo sam.